Valitsus kinnittas ka Syyria vastu suunatud piiravate meetmete rakendamise. Tegemist on Euroopa Liidu nõukogu poolt välja töötatud meetmetega ja need meetmed eelkõige puudutavad siis sisse- ja läbisõidu keeldu ning finantssanktsioone isikute suhtes, kes vastutavad siviilelanike meeleavalduste vägivaldse mahasurumise eest Süürias. Samuti kehtestatakse relva embargo ja embargo varustusele, mida võidakse kasutada siserepressioonideks kogu Süürias. Teatavasti on praegu Süürias juba meeleavaldajaid tapetud umbes 600. Iga päev on tulnud uudiseid põhiliselt Daraa linnast, kus võimud on kasutanud jõudu rahulike meeleavaldajate suhtes ja Euroopa Liit ja sealhulgas nüüd ka Eesti Vabariik on otsustanud sellele siis reageerida sanktsioonide kehtestamisega. Me ei tea ju, kes on Eesti jalgrattureid röövinud inimesed, missugused poliitilised jõud võivad olla seotud selle rööviga, kas üleüldse on mingisugused poliitilised jõud seotud selle inimrööviga või on tegemist lihtsalt kriminaalidega, et see pole meile teada ja kui meil see teada juba ei ole, siis sealt edasi spekuleerimine, see on suhteliselt vähe viljakas tegevus ja spekuleerima ei peaks me ka seetõttu, et ükski riik, sealhulgas Eesti, ei allu mitte kindlasti šantaažile. Ja me lähtume oma riiklikest huvidest, kui me otsuseid langetame, me lähtume oma tõekspidamistest ja nii see ka jääb.